jätkan kohe X04 ülesandega. Ta selle koodi siit ja siis kopeerin ta siia PyCharmi. Ja ma hakkan siin kohe nüüd arutama neid asju. Nii, esimene asi, et on vaja võtta failist read ja need kirjutada listi. Te PR04-as seda tegite selle vahega, et PR04-as oli teil fail fikseeritud. Ehk siis kui te seda koodi vaatsite, siis see faili nimi oli kohe kirjutatud siia koodi sisse kuskile. See antud ülesandes sobis, aga selle ülesande puhul antakse see faili nimi teile kaasa. Seda ainuke asja, et leidke üles siis kuhu see faili nimi asendada, aga muidu see funktsioon sobib üks ühele, mis teile oli antud PR04-as. Nüüd on teile vaja teha dictionary. See on natuke jälle sarnane, mida tegite PR04-as selle vahega, et PR04-as oli umbes asi nägi välja niimoodi, et kui mul siin on A, kui mul lihtsalt loen sinne kokku, siis antud juhul niimoodi, et mul on A juures on näiteks mingi 1, näiteks B juures on 2, A juures on 3 ja B juures on näiteks 1. Ja põhimõtteliselt hakkab samamoodi pihta, me teeme selle dictionary, dict. No ma teen selle tabeli, et meil on key ja value. Ma jätsin selle tabeli siia. Key, siis on value, ma jätsin selle value seekord natuke suuremaks. Ja siis on samamoodi, kui sest mingid read on. Hakkab pihta. Kui... Ja siin te võite kohe ära kata tükeldama. Ja et no, siin on vahelist selles, et no, teil on see nimi ja hobi, mul on siis sellised suvalised väärtsed praegu. Võtan selle A ja ühe. No nüüd ma pean kohe ära tegema selle, et ma splitin ta siit kaheks, on ju, selle koolon järgi jälle. See on teada, et A on key ja see läheb väljuks sisult. Võtan, vaatan, kas juhu käis on olemas meil dictionaryis, kui ole, siis kirjutan A ja panen siia listin ja panen ühe. Läheb B, on ju, samamoodi kuna B ei ole, siis ma teen ta, lisan siia listina selle. Nüüd läheb A läheb kolmega. Vaatan, A on olemas. Nüüd mis ma teen on see, et ma siis saan lisada siia listi. Kolme. Samamoodi noh, B-ga tuleb siia pärast üks, on ju. Eks kui ma ennem tegin niimoodi, et kui dict kohal A, tähendab, teeb niimoodi, A in dict, kui ta on olemas, siis võib sisuliselt lisada sinna olemasolevasse, on ju, append. Te midagi sarnast tegite läbi siin ka vist kolmandas ülesandes. Ja lisate sinna siis selle ühe. Ja else, kui teda ei ole, siis teete ta valmis. On ju. A. Ja nüüd te teete ta listina. Enne ma lisasin lihtsalt elementi, on ju number ühe, ja siis hakkasin siin suurendama. Siis nüüd on siin, ma lisan elementi kohe listina. No kui ma lihtsalt ühe paneks, on ju, siis juhtub see probleem, et ma ei saa siia juurde panna. Et no, tegi mul viga. On ju. Sellepärast ma teen ta listina ja nüüd, kuna ta juba on olemas, siis järelikult ta on siin all loodud, siis siin on list ja sellepärast ma saan talle öelda append. Eks siis see DA sisuliselt nagu viitab, eks ole, sellele elementile siin ja kuna see element on list, siis ma saan talle appendida. Sest ma olen ta siin teinud listina. Ja noh, kui ma siin juba appendin olen, siis ta on anyway list all, siis teab ka listiks. No nii, nüüd on jälle vaja leida persoon, kellel on kõige rohkem hobisid, aga siin on nüüd see trikk, et neid võib mitu olla. Nii. Eks siis juhtub olukord, kus teil on näiteks teen siia näiteks no ütleme, et no, tegelikult siin on ka hea näide ongi, et A-l on kaks hobi ja B-l on kaks hobi ja oletame, et C-l ongi see üks hobi siin, ütleme, et C ja üks. Nüüd, mis juhtub on siis see, et te peate nii A kui B tagastama. No, siin on jälle mitu võimalus, kuidas seda lahendada. Üks variant on see, et käite nad kõik läbi ja jätate meelde, mis on seni kõige pikem list, näiteks oletame, et ma hakkame mingil põhjusel altpoolt pihta, võtate C ja leiate, et tema hobide pikkus on 1. Aga no, see nii jätate meelde, kuna ta on päris hea. Lähete nüüd edasi, võtate B ja vaatate, et siin on 2. Kuna see on nüüd parem kui C, siis te selle C nii-öelda kustutate mälust ära ja jätate meelde B. Lähete edasi. See on ka 2. Nüüd te peate selle A-ga lisama sinna B juurde. Eks teete mingi listi, kus siis hakkate järjest elemente lisama. Et mõnes mõttes on see ka hea läbi harjutada, sest see on siuke ülesanne, mida te võiks tegelikult ka osata. Teine variant on siis see, et te teete sordite ära. Sortimist ma juba näitasin.
Ja nüüd võib-olla korraliselt mainid üle, et siin, kui eelme kord oli näide, et mul oli, eks oli nimi ja siis ülevale arvutasin välja selle Lenni, siis noh, no, ütleme tegelikult see Lenn on siin nagu hea näide. Ja siin see element ise, nüüd on küsimus, mis te elementiks panete, aga te võite võtta ka nii, et element on siis nii see key kui ka value on ju. Selleks te saate teha siuks asjad, kus oli see sorted, siis noh, kuna see sorted see key rakendub sellele elementile, mis te siia panete, siis te võite teha siuks asjad, see on siis nagu see dictionary.items. Nüüd see items, mis teeb on see, et ta sisuliselt annab teile enniku, kus siis on key, value. Ehk siis teil on tekivad nagu sisuliselt siuks, et kui mitte siin ei ole kool, aga siin ongi koma. Ja teine element on siis b, 2, 1. Ja noh, et seda kätte saada, siis te saate küsida jälle indeksiga 0 ja indeksiga 1. On ju indeksiga 0 ja indeksiga 1. Ja noh, siis selle key te saate siis teha niimoodi, et see key kasutab siis ära, no ma siin jätan midagi teile nuputada, aga see kasutab siis ära selle elementi, tahetame, et on jälle x. x1 on see list ja siis te võtate selle pikkuse. Ehk siis, noh, ta on väga sarnane selle, mis ta enne oli. Lihtsalt, kuna mul see element nüüd koosneb, on ju sisuliselt kahest asjast, noh, ma võin see panna sulud ümber, et see nagu ennikud tekivad. Siis selleks, et saada see list siit kätte, siis te pead võtma esimese indeksi sellest x-ist. Noh, see kõik kokku on nagu 1x, on ju. Ja teisel sammul on see siin 1x kõik. Ja noh, siis, mis ta teeb, on see, et ta sordib ära need elementid niimoodi, et noh, tulemuses on ka nagu list, on ju, oletame, et a, 1, 3, kantsulg, ja oletame, et b, kantsulg 1, 2, on ju. See niimoodi. Ja no, siis te saate siit võtta näiteks kõige esimese, või noh, jah, ongi, kui te võtate nüüd, kuna siin tuli mitu tükki võis leida, siis te peate pärast veel, noh, siin olete mitte järgmine on nüüd C, kus on ainult üks element, siis, siis te peate tegema veel eraldi kontrolli, mis vaatab, võtab esimesed need elementid, kus on kaks tükki, on ju. No, et siin nagu natuke nikerdamist rohkem, aga põhikonseptsioon on umbes sama. No, kõige väiksemate hobidega on tegelikult täpselt sama asi, aga te võite lihtsalt, noh, et siis see kontroll on teistpidine. Ja siin on saavad juba listi tagastama. Ütleme, et kui te vaatate need kahte koodi, siis on tegelikult suhteliselt sarnased. Kõige populaarsem hobi, selleks te peate siis tegema kõik hobid panema dictionarisse koos loendustega sisuliselt. Siis teete nii, et hobi 1, siin on siis, noh, nii nagu ma eelmises ülesannes näitsin, et oli nimi ja siis count, et siia teete hobi ja siis countite kokku, et palju neid tuleb. See esimene funktsioon ka, kus te siin hobisid panete, et siis pange siia hobid, mis ei kordu. Ehk siis kui siin on A1 jälle, on ju, siis tulemus jääb ainult üks hobi. Tärge siia seda kordust pange. See, noh, alati siin tekitab igasugust segadust, et noh, ongi selline tunne, et siis haad oleks nagu kolm hobi, aga noh, tegelikult see on see sama hobi, see nagu ei harvesse. Nii, ja kõige populaarsem hobi ja kõige vähem populaarsem hobi. Ja siis on vaja need andmed kirjutada faili. Et siin see fail on siis see fail, kust loetakse andmed. See on siis see fail, millega te peaksite kutsuma välja seda create list from file, tähendab kõiki neid funksioone. Ütleme siis seda, kõikides funksioonides on, enteratakse fail ja te kõikides funksioonides peate kasutama seda funksiooni. Ehk siis, noh, kuna te on lihtsalt tehtud, et te saate listi, ta peab ütlema, et seda funksiooni te kasutate siin ja selles funksioonis kasutate juba see create dictionaryt. Sest noh, ta teeb dictionary valmis, on ju, aga anta see faili alati ette. See kasutab seda create dictionaryt, see kasutab create dictionaryt, see kasutab create dictionaryt ja see ka tegelikult kasutab create dictionaryt. Eks kõik peaks kasutama create dictionaryt. Nüüd siis see faili kirjutamine, see kood on teile antud, see on ka täitsa fine. Nüüd te peate lihtsalt tegema seda, et jällegi käite läbi kõik selle tabeli.
ja kirjutate sinna sisse, on ju. Aga see sisse kirjutamine nii, et sorteerite ära nad kõigepealt selle järgi. Kui te sorteerite nagu tervet seda listi, siis hea on see, et kui te selle kirjutate, siis see on ka teil seal samas tsüklis olemas, on ju. No for tsükkel tähendab seda, et te võtate for tsükli, on ju. Sordite ära, võtate, see on esimene element. Ja esimene element on siis kokku nagu kooseb kahest asjast. No siin järgmine element kooseb kahest asjast nii edasi. Ja nüüd te kirjutate sinna A ja nüüd see osad läheb jälle sortid ära. Sorted. Siis see läheb, list läheb see sisse. Ja noh, see on siin on midagi keerulist vaja, lihtsalt panete siia selle ja oletame, et kui for tsükkel on tehtud niimoodi, et for ma ei tea, mingi A in see mingisugune, ma ei tea, mis iganes dikt on, on ju D, siis te teetegi niimoodi, et te teete näiteks valmis selle list hobis, on ju, hobide list on siis sorted. Sorted siia te siis panete A kohal 1, ehk siis võtate, kuna A on see üks element, A kohal 1 on siis see teine element siit ennikust, see on list hobi, siis pärast printite, mitte printi, vaid kirjutate oma file ja new write ja siia panete A kohal 0 sisuliselt ja siis selle listi. Oh. Tuli jälle päris palju koodidel siin ette. Et vaadake kindlasti seda PR04 videot, kui te ei ole vaadanud. Seal ma tegelikult rääkisin enamus asjad ära ja siin on väga palju asju korduvad, lihtsalt natuke see kontseptsioon on teine. Ja noh, võibolla mõnes kohast te peate natuke rohkem koodi kirjutama, aga üldiselt see mõte on enam-vähem selle edasi antud.